Dengarkan baik-baik suara ayam yang ngorok, teman-teman. Gak usah lama-lama teman-teman, saya akan memberi contoh penggunaan obat snot Sanjaya Farm yang mampu obati snot dan ngorok. Let's go! Pertama yang kita lakukan, bersihkan bagian kepala ayam dan hidung yang terdapat lendir yang mengering hingga bersih. Setelah bersih, lanjut ke tahap kedua. Bersihkan lendir yang terdapat pada mulut dan tenggorokan ayam hingga benar-benar bersih. Hei kawan, buka tuh barang, jalan su, tergelas, terpakai putus sampai tong hangus kayak sama fly, like they in the sky. Selanjutnya kita kasih tetraklor dan buka kapsulnya dan taburin ke dalam mulut ayamnya. Musik ikuti flow, kok bisa flying negro atau can you follow mereka yang sugo. Santai kawan, mari tenang, pegang gelas. Peran tetraklor di sini untuk supaya ayam berdahak dan mengeluarkan lendir kembali. Setelah pemberian tetraklor, lepas ayam dan pantau. Karena ini ayam kesit, saya nggak lepas, takut susah nangkapnya, hehehe. Berdahak kayak ini teman-teman setelah ditaburi tetraklor dan dibiarin lepas sebentar. Mari kawan, kita goyang, ikuti irama musik ini. Ingat teman-teman, jika ngoroknya parah, dipantau setelah ditaburi tetraklor, biasanya muka menjadi ungu, nggak bisa nafas, segera bersihkan pakai bulu ayam. Peran tetraklor di sini untuk supaya ayam berdahak teman-teman. Setelah itu, bersihkan kembali lendir yang ada di dalam mulut dan tenggorokan hingga benar-benar bersih teman-teman. Masih ngorok teman-teman, tapi jangan khawatir teman-teman, ini tahap yang paling penting. Setelah itu, pemberian obat Sanjaya Farm. Obat ini ampuh atasi snot dan ngorok dengan cepat, isi 5 kapsul dan 3 tetraklor. Meskipun isinya cuma 5, pemberian 1 kapsul di pagi hari dan 1 kapsul di sore hari. Untuk kebesoknya cukup sore saja 1 kapsul. Jamin ampuh untuk mengobati snot dan ngorok tak kunjung sembuh. Dan untuk obatnya tergantung ayamnya kalian teman-teman separah apa, tapi saya jamin obat Sanjaya Farm bisa mengatasinya dengan cepat. Untuk ayam yang sedang saya obatin menghabiskan cukup 2 kapsul teman-teman, tidak sampai habis, masih sisa 3 kapsul teman-teman. Terakhir langsung diistirahatkan. Untuk pakan diusahakan kering, kalau tidak doyan pakan sedikit basah juga tidak masalah, jangan dijemur dulu. Masa pemulihan di box teman-teman, kasih jeda 3 hari, setelah sembuh boleh dijemur. Ini kondisi keesok harinya di waktu sore hari udah nggak ngorok lagi dan sembuh teman-teman. Untuk pengobatan saya menerima rawat inap di rumah, dan untuk lokasi yang jauh saya bisa bantu kirim obatnya lewat Shopee. Untuk jasa rawat inap cukup tebus obatnya dan pakan dari kalian, dan ketika ayam sembuh sisa pakan boleh dibawa pulang lagi. Khusus jasa rawat inap, sikhlas teman-teman ngasih berapa saja, tidak ngasih juga tidak apa-apa, yang penting tebus obat dan pakannya saja. Untuk obatnya murah, jangan khawatir teman-teman. Sekian dan terima kasih teman-teman, sehat selalu.